Kilakna bu i sin tohtohna ah a nunung lam taktak a tung ta hi hang a, i Lai Siangtho bang lem le hang dal nih bekbek om lai in ah, tua i sinna banah Lai Siangtho buppi a khupna, Kilakna bu a khupna ding zong kilawm, a kilawm mahmah Kilakna bu a zo ding hi ta hi hang. Tua hi in ah i Kilakna bu i sin cil a i gen mah bangin ah, a lian khat sungah na muhsa thute ci-in ah a thokik minthanna a kilang Jesu Khazih mangmuhna, tu laitak a omte ci-in ah a lian nih le thum ah pawlpi sagihte tungah laikhak le nih ciang pen a hong piang lai ding thute ci-in ah, tua lai-ah li le nga bel bangmah tua bangin ah om lo nai lo in ah, thupatna dan hi in ah, guk panin ah ciamtehna kihong to pah in ah, tua khit ciangin ah kikal ah hong kal hel a om phial zongin ah, pengkul, tua khit ciangin ah kuangkum thukhennate in zui to in ah, a tawpna ah a lian 19 a neu 10 panin i Topa a hong paikikna, second coming i cih i neu lai a kipan a i zakzak pen hi in ah, sakol kang tungtuang i Topa hong paina, 20 ah kum tul manna kigen in ah, a lian 10 ciangah, a neu 10 ciangah, a neu 11 panin ah a lian a kang to khom thukhenna, thukhenna khempeuh lakah a nunung pen mawhnei mite thu a kikhenna kigen in ah, 21 ah a thulu kihei lian in ah, a masa lamah om khempeuh tawh a kizom velh lo, a kisai velh lo. Tu-in van thak le lei thak ka mu hi ci. Bang hang hiam cih leh a masa van le lei beimang khin a, tuipi zong om nawn kei hi ci-in ah, hih leitung tua i tenna le vantung tu mahmah i muhte om nawn lo in ah, a thak ngiat a kimuhna John in ah, Kha Siangtho humhuapna tawh na na gen hi. Tua ciangin ah a neu nih ah, keimah John in Pasian kiang vantung pana hong kumsuk a siangtho Jerusalem khuathak ka mu hi ci-in ah, tua lai Jerusalem khuathak cih thu gual khat malepin na na gen in ah, ahi hangin ah tua pen tuni a i sin ding a neu kua panin a cing in ah hong kigen in ah, a lian 22 dongah a kigen to hi. I gensa Jerusalem khuathak tua hong kigen ciau pen a nungah a cing zong kigen mah bangin ah, gentehna in ah Babylon a siat nading a lian 19 kigen kiau in ah, ahi hang 17, 18 le 19 a neu kua dong ah, 10 dongah cingtaka kigen pikpek dan tawh kibang le kilawm ngel hi. Tua sungah a thupi mahmah pen bang hiam cih leh hih van thak le lei thak, Jerusalem thak ah Pasian pen mite lakah teng ding ci ngiat. Tua ciangin ah mite pen Pasian mite kici in ah, Pasian pen tua sungah a kihel kha mi hamphate i thupha ngahte i Pasian kici in ah, a om kha lo, tua sungah kihel kha lote zong kigen in ah, tua tengah a diakdiak in ah gualzo mite cih kammal kizang in ah, a meidawite, a um lote, a kihhuaite, mi a thatte, tualthatte, nuai pasal. Tua khit ciangin ah a neu kua panin ah recording in progress hong ci zel in ah, hong kipan pasak zel in ah, bang suak diam thei kha ngei maw? Ahi hangin ah na zak theih liai uh leh na na ngaih theih uh leh pha ci ni in ah, suak bangbang in ah en la recording ah. A neu kua panin ah Jerusalem thak thu a cingin a kigen hi. Tua lai-ah tua ciang a nung gimna sagihte tawh a kidim kuangkum sagih a nei vantungmi sagihte lakah khat hong pai-in kei kiangah, hong pai-in tuuno zi mo kong lak ding hi, hong ci hi. 10. Amah in kha sungah hong pua a, a lian a sang mual khat tungah hong paipih in, Pasian kiang vantung pana hong kumsuk khuapi siangtho Jerusalem ka mu hi. 11. Pasian minthanna nei-in a tanna crystal siana siang jasper suang tawh a kibang, a manpha pen suang tawh kibang hi. Dena i gensa mah bangin ah neu nih ah, keimah John in Pasian kiang vantung pana hong kumsuk a siangtho Jerusalem khuathak ka mu hi, ci-in ah thupatna khat a gen kiau hangin ah, a banah tua Jerusalem khuathak thu gen nawn lo phot in ah, tua van thak lei thak i pianzia, tua Jerusalem khuathak sungah Pasian eite tawh ten nading cihte a kipan, tua sungah kihel kha lo ding cihte kigen in ah, tun bel a hong kumsuk ngiat vantung pana Pasian kiang vantung pana a hong kumsuk ngiat tuuno zi ahi mo hong lak ning ci-in ah, kha sungah pua in ah, kha sungah kipua in ah, a lian a sang mual khat tungah hong paipih in ah Pasian kiang vantung pana hong kumsuk khuapi siangtho Jerusalem hong lak hi, mu ing ci. A lian 17 a neu 1 ah hih kammal mah tawh kibang lian khat na kizang in ah, tua ciangin hai sagih a tawi vantung mi sagihte khat ka kiangah hong pai-in hong hopih a, hih lai-ah hong pai-in tuipi tunga a tu a paktat mahmah numei kizuak nu tunga Pasian thukhenna kong lak ding hi ci. Tua laitaka a kilak pen bel numei kizuak hi. Hih tengah kilak pen bel khuapi siangtho hi. Khazih mo, Khazih zi, Khazih mo hi in ah, a kammal kizang pen kibang mahmah se hi. Laisiangtho siamte in ah tua numei kizuak le tua Babylon a paktat numei le hih lai-a Pasian khuapi siangtho Jerusalem khuathak a kilamdanna, a lahnopna hi thei ding hi ci. Hong pai hong lak ni ngei kici tuak in ah, lak tuak in ah, khat pen numei paktat Babylon khuanin khua kihuai hi in ah, hih lai-a pen bel a mo tuuno zi hi. Hih lai-a a kilang mahmah khat pen bang hiam cih leh, a lian 17 a neu 1 a, tua Babylon numei kizuak khuapi banga kigen tua khuapi le hih lai-a khuapi siangtho Jerusalem thak a nih a teelkhawm tuaktuak, a nih a neikhawm tuaktuak cih bang om thei lo hi. Hua pen sapi ciamtehna a ngah sapi mite omna hi in ah, hih pen Pasian tate, Pasian mi siangthote omna hi cih tuni-in ah kimu thei hi. Pawlkhatte in ah tua a lian 17 a neu 1 a tua Babylon numei kizuak, tua numei paktat khuapi a en dinga a sam vantungmi le hih lai-a khuapi siangtho Jerusalem thak a en dinga a sam vantungmi a nunung hehna bangci se a, kuana maw, a nunung pen gimna nam sagihte a nei, tua kuangkum a nei vantungmi sagihte laka khat ci ahih manin ah, a miho a kibang hi inteh ci a ngaihsun om hi. Pawlkhatte in hi khol kei inteh ci hi. A kibat nop le zong kibang thei, a kibat nop kei le zong kibang lo thei in ah, phamawh khol lo hi. Tua hi in ah, hih lai-a mo ci-a a kigenna kammal i et ciangin ah, kumtul manna thu, pawlkhatte in kumtul manna thu a kizom lai bangin ah ngaihsun uh hi. Bang hang hiam cih leh kumtul manna i cih pen Khazih mopawi nitak an nekna ahih manin ah, a neu 20 sungah tua kumtul manna thu kigen ahih manin ah, ahi hangin ah a lian 21 a neu 1 le 2 i sim ciangin dena i patna ah, a masa vantung le a masa leitung om nawn lo ci ngiat ahih manin ah, a kizom bel hi lo ding cih pen hih lai-ah kimu thei hi. Kumtul manna hun sungah hamsiatnate zong om lai hi. A lian 20 a neu 8 le 9 khawngah. Ahi hangin ah, hih a lian 21 le 22 ah, a diakdiak in ah, a lian 22 a neu 3 bang sim le hang, tua munah hamsiatna a om nawn kei ding hi, ci ngiat. Tuate zong om nawn lo. In ah, sihna, natna, dahna, kahna cih bang leitung masa le vantung masa tawh kipawl peuhmah khat zong om nawn lo. A tuam vilvel hi. Tua ahih manin ah, a pianziau a kibatna ciang om tham hi napi in ah, gentehna in ah, kumtul manna zong gun tui khawng a luanna om mah. Hih tengah zong khuapi siangtho sungah Pasian le Tuuno tokhom pana gunpi khat luang in ah, tua gun pangah a langtuak ah singkung po in ah nuntakna singkungte, tua a tehte pen mi siangthote a dingin ah, damna hi in ah, khasim in ah a gah nam khat tak ahi cih khawng kigenna pen leitung vai pian in ah kumtul manna khawng hi leh kilawm mah hi. Ahi hangin ah ama i a nung ama a context i et ciangin ah, kumtul manna hun pen bei ta, leitung masa bei ta, leitung thak vantung thak thu hi zaw hi ci. Hih lai-ah hih khuapi pen a zi ci-a kigen ahi ve. Tua ciang a nunung pen khat in hong pai in, Tuuno zi ahi a kipi mo kong lak ding hi ci. a kigen zia proleptic mah hi in ah, a kipi in ah mo hi in ah, ahi hangin ah mopawi kibawl khit ciangin ah zi hi ding ahih manin ah tuuno zi a kipi mo ci a kigen hi in ah, lamdang khol lo lel hi cih zong hi tengah gen nuam hi a. Tua ciangin ah tuuno cih kammal hih sungah kimu mun mahmah in ah, hih nung lama a neu 24 sungah sagih vei kimu ahi ve tuuno cih kammal, agno cih kammal pen. Hih Kilakna bu a bei kuan lamah tuuno cih pen hong kizang semsem peuhmah hi cih zong tuni in ah kimu thei hi. A neu 10 sungah hih mun a kizang kammal le 17:3 a kizang kammalte a kibatna kimu leuleu hi. 17:3 a bang ci hiam cih leh, tua ciangin amah in kha tawh gamlakah kei hong paipih hi ci. Tua ciang lutang sagih le ki 10 a nei ci. Hih tengah bel gamlak hi lo in ah mual a gol a sang khat tungah kha sungah ci leuleu. Leitung pian ngei khenga Kha Siangtho in ah tuate a lak a musak ahihna tamveipi tak kimu e maw. A masa lamah zong tamveipi kimu in ah, a lian 1 a neu 10. Gentehna in ah a lian 1 a neu 10 bang sim le hang. Topa ni in keimah in kha sungah ka om a ci. Tuate a lian 4 a neu 1. Hih teng khit ciang ka en a, en in vantung ah kongkhak khat a kihongsa in a om ka mu hi. Ka zak masak awging in kei a hong hopih pengkul ging tawh kibang a, hih lamah hong paito in, hih teng khit ciang pel lo a piang ding thute kong lak ding hi ci. A omna leitung pana hong kahto o ci. Hih tengah bel mualsang mahmah, gol mahmah tungah kha sungah om ci. Cih bang dan in ah, ama mangmuh zia, ama kamsan zia hih tengah a na kigen hi in ah. Hih tengah John muh bel lian mahmah, tua khit tak ciangin ah sang mahmah, mual golpi, mual sangpi khat hi. In gamlak seh nel hi nawn lo, a lian 17 neu 3 a bangin ah. Tua ciang vantung panin ah Jerusalem thak hong kumsuk in ah, a kingakna mun pen tua mual tung hi lo in ah, a muhna mun pen mual tung pan hi in ah, a kingakna pen leitung thak a kinga hi. Tua ciangin ah hih a lian 10 sung mah neu 9 ah vantung mi in a kamciam mah bangin ah khuapi thak na lak takpi in ah, a nung lamah hih a lian 21 a neu 11 pan a lian 22 a neu 5 dongah kigen tan suak ahi ve khuapi thu. Lamdang lua. In ei tawh tel zawh lo ding bang tampi tak om in ah, tu huna i theihna ciang tawh i seh theih loh bang tampi tak om hi. Tua hi in ah John mangmuhna a bel mawk zen ah, tuma kum 2000 dektak lai ci le ha, kum 1950 bang peuhmah hi ding ci le ha, vantung pana tua Jerusalem khua thak hong tuaksuk takpi mawk ahi, mu in ci ngiat, a muh ngiat hi. I mangmuhnate bel lamdang lua hi ven maw. Vantung mi khat in tua ci ding, tua ci ding hi ci a gen, ai ke Kha Siangtho in, ai ke Topa mahmah in gen in ci bang bek hi lo, a mittang ngiat a a muh hi mawk hi. A piang khin banga a muh hi. Ahi hang hong pian hun ding pen mailam hun hi cih zong tuni in ah, hih mangmuhna tawh kilaknate pen a pianzia lamdang mahmah. Mailam a piang takpi ding thu hi in ah, tawntung hun i cih, eternal state ahih kei leh eternity future i cih a kipat nading zong hi. A neu 11 ah, tua khuapi pen Pasian, tua khuapi in ah Pasian minthanna nei hi ci ngiat ahi ve. Pasian minthanna. Lai Siangtho sungah tamveipi a kimu ngei khin Pasian minthanna a tankhiatna hi in ah. Thuciam Lui sung mah tampi tak om e maw. Pasian minthanna pen khat veivei mei kai khawng a om in biakinnpi sung khawng kilut thei lo, gentehna Kumpite Masa a lian 8 a neu 11 bangah Solomon in biakinn a ap ni a, mei kai mawkmawk zong hi lo in, tua mei pen sah mahmah ih ciangah siampite bang biakinn sungah na sem thei vet lo. Gamlak Vakna lian 9 sung bang zong tua biakbuk a lam khit ciang uh a, Pasian minthanna in ah tua biakbuk pen sung mawk ahih ciang, sung a dim ahih ciangah cih bang dan tamveipi tak kimu in ah, Pasian minthanna, tanglai-a Shekinah glory a kici. hi Hebrew pau a. Tua pen Pasian khabawt a kici Pasian minthanna tua pen hi. Hi inah Pasian minthanna nei cih pen Pasian omna a lak maw, Mangtu pau le Pasian i presence, Pasian omna ngiat, tua biakbuk sungte ah a om takteh, Pasian omna a omteh, Pasian presence, Pasian minthanna in tuam inah tun zong hih khuapi thak pen, Jerusalem thak pen Pasian omna khuapi ahih maninah Pasian minthanna nei hi ci ve. A neu 11 ah tua khuapi in Pasian vang tawh a tang hi. Pasian minthanna hih tengah doxa hi inah, i ZSV ah Sia Hau Go a zui inah vang ci inah, Sia Hau Go inah vangliatna ci inah, glory pen vangliatna ci inah ahi ve. Ahi a tamzaw inah tunai ciang inah vangliatna pen power khawng, tuate minthanna i cih leh glory cih dan inah Lai Siangtho a kilehna zong, Lai Siangtho i letna maw, i lehna, Lai Siangtho lette inah tua danin kizang inah, bangmah zong inah ei kam le Mangkam le Hebrew le Greek i zopna ah khat le khat i ngaihsut dan zong kibang pha lo cih dan khat zong om thei ci ni. Hi inah Sia Hau Go in bel sik tu kilhi a len cip a cih a phuahna bangah vangliatna nusia inah ci, Mangla ah glory ahi ve. Sia Hau Go peuhmah la a tei le la a gelh le glory peuhmah pen vangliatna ci lian hi. Ei zong kilawm mahmah hi ve, vangliatna cih teh maw, Pasian vangliatna hi inah. Ahi hang tu hun teh minthanna cih khawng zong kila hi inah, khat peuhpeuh ci ni. Tua hi inah tua khuapi pen Pasian minthanna a nei khuapi hi inah, Pasian om ahih maninah tang hi ci ve. Hih tengah tang cih pen a tanna, foster cih, a Greek kammal pen brilliance, te zeizai tang ziazua cihna hi inah, Greek kama khuavak cih, foster cih, tua kammal pana ong pai, phos cih, light, khuavak cih kammal pana ong pai hi inah. Piancil a lian 1 a neu 3 khawng, 44, 46 khawngah khuavak a omna lo pen Pasian inah, "Let there be light," and there was light. Khuavak om hen o a cih teh khua vak sau kei, ong vak sia sua kei, ong vak heuhau kei cihna. Tua bang dan kammal, tua kammal phos, foster kizang inah, tua khuapi pen a pianzia masa penpen inah a tang ngiat khua hi. I khuate khawng a tan het loh teh bel Pasian khuapi Jerusalem thak tawh bel kilehbulh taktak cih bel kilang ahi ve maw. Leitung nangawnah khuapite, khuapi taktakte ci ni, gam thupi a khuapi thupi taktakte pen tang, sun tawh zan tawh tang ziahzuah mawk inah, hih lai-ah Jerusalem thak zong pen a pianzia masa penpen inah tang ngiat hi inah, tua pen Pasian vangliatna, Pasian minthanna a kilatna hi. Tuate bangci lai hiam cih leh a manpha mahmah suang tawh na kitehkak ahi ve. Suang manpha, a manpha mahmah pen a pianzia bangci na kigen hiam cih leh crystal siana siang, jasper suang ci. Crystal cih cianginah a kimu paisuak thei, transparent, thu phau a kimu thei maw. Tua namdanin na gen inah a siana siang mahmah inah, tua a gentehna, tua khuapi a tanna, a tanzia a kigenna tang mahmah, te zeizai, tua khit teh a manpha mahmah suang manpha tawh kitehkak inah, tua suang manpha i pianzia pen crystal siana a siang, jasper suang tawh kibang hi. A taktakin bel jasper suang bel kimu paisuak lo mai ve, jasper te khala a tuamtuam nei inah. Ahi hang hih hun cianga jasper pen a mel a kimusuak thei. A lian 4 sungah Pasian pen a mel a kigenna jasper suang tawh kigen hi lo, lamdang ka sak maw. Tua ciangin thakhatin kha sungah ka om a, neu 2-na, vantungah kumpi tokhom khat kikoih in, tua tungah tu khat a om ka mu hi. Tua kumpi tokhom tunga tupa mel jasper suang manpha le sardius suang manpha tawh a kibang hi. Tokhom kimkawl a sakitui hup khat om a, emerald suang manpha tawh a kibang hi. Ei Lai Siangtho teite zong cimawh mahmah sam ahih cianga, suang manpha, suang manpha ci behlap in a mai-a pen Mang min vive hi na. I kampau ah tuate om lo cihna hi maw. Tua ciang mi a i zuih kul hi mai. Emerald suang manpha, jasper suang manpha, crystal suang manpha cia i zuih kul hi na. Pasian mel mahmah a pua pen jasper tawh na kigen te in ah, hih lai-a suang zong tua mah hi. Crystal sian a siang a cih ciangin ah, tek kei, tang kei, ahi hang lah kimu paisuak thei in siang mahmah ci mai ni. 12 le 13 le 14 sim le hang. Tua khuapi in kongpi 12 a nei, a lian a sang kulhpi nei a, kongpite ah vantungmi 12 om in, tua kongpite tungah Israel nam sawm le nam nihte minte kigelh a, nisuahna lamah kongpi thum, leilu lamah kongpi thum. Tute ka khuh suak gawp thei in ah, Tedim pan ka tun kik teh, sorry peuhmah ei. Leitaw lamah kongpi thum le nitumna lamah kongpi thum a om hi. Tua khuapi kulhpi in tawphah 12 nei a, tuate tungah tuuno sawltakpi 12te minte a om hi. Hih thupi mahmah ei. Doctrine tampi tak hih teng panin ah, a kikipsakna kimu hi. Gen leng, khuapi kulhpi in ah khuapi thupi suahsak mahmah ding hi. Bang hang hiam cih leh, tang a kipan khuapi a kicih nak leh kulhpi a ki-um ding cih pen thupi mahmah. Ei gam ah Mandalay bang, hih Kalaymyo nangawn nidang in ah kulh tawh ki-um ngei hi kici hi. Mandalay bang i muh theih ding om in ah, gentehna Taungu khawng, tua khit tak ciangin ah Sagaing Inwa khawng a kulhpi luite om lai in ah, kumpi khuapi gina ahih leh kulh tawh ki-um. Hih teng a Jerusalem khuathak tektek bang bel, vanthak le leithak ahih man siatna, mawhna cih bang, a bawlsia ding gal cih bang a om nawn vet lo hi. Kulhpi zong a kisam khol het lo ding hi. A khuapi i pianzia, khuapi ngeinate i pianzia a cinsakna ahi ve. Mangte in ah, ei ngaiat a cih mah ta, a cinsakna hi ngiat hi. Thupi suahsak. Galte kiang pan a kidal nading, kidal na dihdih ding pen hi lo hi. Gal om nawn lo. Gal om nawn lo, sa om nawn lo. A susia ding mi lo cih bang, mawh nei mi cih bang om nawn lo. Ahi hangin ah, tua sunga teng mite a tawntungin bit mahmah hi cih khawng a kilahna, a kiphawksakna hi kha pong ding hi. Tua hi in ah, a neu 18 in ah, hong genna 18 hong sim leng. Tua kulhpi in jasper suang manpha tawh a kibawl ahi hi. Khuapi zong kham citak hi a, limlang bangin a tedel, limlang bangin a tedel del hi. A neu 18 ah, a tawpah suang pen jasper hi ciang kigen ahi ve. Hih tengah, a sang kulhpi nei in a kongpite le vantungmi 12 om in ah, tua kongpite tungah Israel nam sawm le nam nihte min kigelh a, nisuahna lamah kongpi thum cih bangin hih bang dan in ah a kimkot ah, kongpi 12 na na om hi. Tua hi in ah, hih khuapi kongpi 12te a taktak in ah, a kammal hoih taka i et tak ciangin ah, pylon kici in ah, Greek kam in ah, Topa Jesu in ah gentehna a genna ah, Luke a lian 16 a neu 20 ah, mihaupa, sumhaupa kongpi kulh, kongpi gei-a tu Lazarus tawh khutdawh ngenpa a cihna hih kammal linlian kizang hi. Den mahmah a Greek ah ka na check leh, tua i khiatna pen dictionary lexicon te ka et leh, hih ei inn kongte hi lo in ah, gate towers, ahih kei leh tanglai bang hi leh i sial kong hi lian hi maw. I inn kong khak hi lo in i sial kong. Tua man kulh kongpi ahih te zong lah sial kong ding mah, a kilawm ding mah. Inn, i huangte, i umna, i dai kongpi hi in ah, tuate pen kulhpi tausang, Mangten gate towers ci in ah, a sang a gol viavua a, a kulh tawh a kilawm mahmah, a khuapi tawh kilawm mahmah ding a, pylon a kici te hi. Tua hi in ah, Kilakna 22 le 21 sungah 11 vei kigen ahi ve, hih kongpite thu. Tam veipi tak kigen hi. Kumpite Masa a lian 17 neu 10 le Sawltakte Tangthu 14, 13 ah zong tua bang khiatna nei mah in ah kizang in ah, Ezekiel in zong Israel nam 12te min a tuang kongpi 12 na gen ahih manin ah, Pawlkhatte man a telkhialhna tua hi ve. Hih lai a khuapi pen kumtul manna sa kha pahpah uh hi. Kumtul manna kigen behna sa na kisai lo. Bang hiam cih a lian 21 a neu 1 pana leitung masa le vantung masa om nawn lo hi limlim ahih cianga, tua a om thak, a kibawl thak, na kibawl thak in ka bawl hi Pasian in a cih. Vantung le leitung a dia ding vantung pen tua kammal tawh bei in kigen nawn lo in ah, vantung pana Pasian hong kumsuk ahih cianga, vantung thu kigen nawn, leitung thu bekbek kigen. Tua leitungah Jerusalem thak, tuuno zi a kipi mo ahi Jerusalem thak ci. Hih tengah zong a lamdang mahmah khat, a ki-twist khat om ahi ve. Mun dang khempeuh ah Khazih mo pen ei thu um mite hi ve. Pentecost ni panin rapture kikal a pawlpi hun thu um mite hi in, a yang tengah hong lak ni ngei. Tuuno zi mo hong lak ni ngei ci a, mual sang, mual gol mahmah, sang mahmah tungah kahpih a kha sungah a lah cianga, vantung pan hong kumsuk pen mi hi lo mawk in khuapi hi mawk e. Khuapi zong hih tengah mo ci a, a kizatna hih tengah kimu hi. A bangci kawikawi le cih ding hi lo in ah, hih khuapi mahmah zong a hoihna, a kigenna hi tam maw? A thupina le a etlawmna, ama kipuahzia khawng kigenna hi tam. A tuuno zi mo mah kici in ah, eite zong tua mah kici hi. Tua ciangin ah vantung mi 12te in ah tua kongpi 12te cing hi. Cin a kul het lo ding kongpi 12te cing mi vantung mi 12 kikoih hi. A taktak in ah, cin kul lo ding hi. A hiang a muanhuaina, a lungmuanhuaina, a thupina a lak hi kha ngel ding hi. Isaiah le 92 a neu 6 sung khawng zong kumtul manna kigenna tua bangmah kigen in ah, a siangtho lo peuhmah khua sungah lutsak lo ding cihna na in ngaihsun leng, tua hun ciangin ah mawhnei mi cih bang om nawn lo hi. A lian 20, a neu 11 pan 15 sungah a lian a kang tokhom thukhenna ah leitung piancil a kipan mawhnei mi, mi gilo khempeuh thu a kikhen khin ta hi. Vanthak le leithak a lut kha vet lo hi. Tua lai-ah kumtul manna zong lut kha lo, kumtul manna sungah a piang Pasian a lehdo Satan nung a zui vaivaite zong, Kilakna lian 20 a tawpna ah vantung pan hong kiasuk mei in valh tum in ah ci lai ve maw? Tuate mah zong, a lian a kang tokhom mai thu a kikhen lai. Tua ahih manin ah mawhnei mi peuhmah a om nawn lo hi. A taktak in ah mawhnei mi om in ah pawlkhat khuapi sungah lutsak lo a pua pan a vantung mite in cing kei cih lampang hi lo in ah, khuapi a thupina, a lungmuanhuaina, a zahtakhuaina cih bang dan a kigenna hi zaw ding hi. Piansakna thakah mawhna le siatna om nawn lo, hamsia om nawn lo, gal cih bang om nawn lo, mawhnei mi peuhmah tua munah om kha vet lo ding. Thu kikhen khin, meilipi sung tung khin uh hi. Kongpi 12te tungah Israel nam 12te min a kigelhna zong kigen in ah, hih lai-ah a neu 13 ah, nisuahna lamah kongpi thum, leilu lamah kongpi thum. Nisuahna panin ah leilu lamah. Ei kiang pan mah na ngaihsun le uh cin, tu laitak na koici tut ding hiam thei kiang in ah. Ei a dingin ah nisuahna pen hih, i taklam maw. Kei a dingin hi, no a dingin ken ci. A lan song lam hi. Tua panin ah tamu lamah, leilu lamah. Tua teng kawi phei in ah hong i ci pai, hong i ci pai ei ve. Nai khut pai tawh a kilehbulh dan. Pai pian ei ve. Hi in ah, a yang no tutna pan a koici diam thei kin. Kei tutna bel kei pen, nisuahna lam ngak ei ve tu laitak. Nisuahna lam ngak ei ciang a, a lehlam a pai ni ci kawi in ah. Tua hi in ah, hih, Ezekiel 48 sungah zong hih bang diudeu khat mah na kigen in ah. Ezekiel 48 neu 32 ah. Tuate bang ci hiam cih leh, nisuahna lam tong 4,500 pha a, kongpi thum om in, Joseph kongpi, Benjamin kongpi, Dan kongpi ahi hi. Tua khit teh leilu lam tawn lo in ah, maw, leilu lam tawn lo zaw in ah, nisuahna lam pan a nai khut pai dan a pai ei ve, Ezekiel 48 pen. Leilu lam tawn lo in, leitaw lam a kuan suk in, tuate nitumna pai in, tua khit teh leilu lam a kahto kik ei ve. Kilehbulh lian hi e pai dan. I tengah tawh maw. Tua hi in ah, tua zui hi leng, tua tengah a neu 32 ah Benjamin, Joseph kongpi om ding, tuate Benjamin kongpi le Dan kongpi, tuate om ding hi ci. Ahi hang tua zui lo in ah gamlak vakna sungah gamlak kivak takpi mawk in ah gam sungah kum 40 vak uh ahih ciangin a giahphual sat zia khong uh a tel a khawk a na kiciamteh hi viau hi. Israel mite tatzia pen a thupi dan. A neu 3 panin ah, Gamlak Vakna lian 2 neu 3 pan 7 sungah, ni a hong suahkhiatna nisuahna lamah Judah namte in amau galkap honte tawh kizui-in amau dialkhai nuai-ah giahphual sat ding hi, ci. Tua lai-ah amah tawh a kizomin Issakhar, Issakhar khit teh Zebulun, tua teng nisuahna lamah om kha ding uh hi, ci ve, ni a suahna lamah. Ahi hang, ahi, Ezekiel 48 a kum tul manna sungah Joseph, Benjamin, Dan kibang het lo se hi. Tua gel enkak, enkak le hang lunglut huai peuhmah e. A kigualh zia a tuam hi na, nisuahna pan leilu, nitumna leitaw, nisuahna pan leitaw, nitumna leilu cih dana a lehlam a pai lian ahih cianga. Bangbang hi zongin ah, hih lai-ah bel Kilakna a lian 21 ah, a neu 13 ah, tua minamte tua lamah, tua minamte tua lamah ci a gen lo ahi ve. A thu bek gen in ah, a Lai Siangtho khat ding sim kik na zen leng. Nisuahna lamah kongpi thum, leilu lamah kongpi thum, leitaw lamah kongpi thum, nitumna lamah kongpi thum. Tua khuapi kulhpi in tawphah 12 nei ci. A tungah, tua kongpite tungah Israel suan minam 12te, Israel nam sawm le nam nihte min kigelh ci ciangah, nisuahna lamah thum kigelh hamtang ding, leilu lamah thum kigelh ding, leitaw lamah thum kigelh ding, nitumna lamah thum kigelh ding ahi ve. Tua pen Lai Siangtho sung tua banga kigualhna pen mun nih ah om. Ezekiel 48 ah kum tul manna hun lai-ah om. Tua khit teh, giahphual satna, gamlak vakna om in ah, ahi hang tua banga mun a lakna uh kibang lo. Koi zui zaw ding, tuate zui tektek lo mai thei. No, tuate zui khol lo thei. A zui bang hileh, nisuahna lamah tuate om ngel in ci, ci dan a i lungsim ah kituat thei in ah. Nitumna lam bangah, gentehna Ezekiel 48 bangah kua om hiam cih leh, Gad tawh, Asher tawh, Naphtali tawh om. Gamlak vakna leuleu ah Ephraim tawh, Manasseh tawh, Benjamin tawh, ci dan. Hi Lai Siangtho siangten nana compare kei uh in, nana tehkak kei uh in ah, tua i gente gel bang zong hi khol lo thei ding. Gentehna nisuahna lamah, Joseph, Benjamin, Dan cih khawng zong na hi khol lo thei ding. A ut leh Ephraim khawng, Benjamin khawng zong na hi ziau thei ding. Ephraim, Benjamin, Zebulun khawng zong hi mai thei ding. Ahi ta zongin, bang mai zongin ah, sanit ciah mahmah cihna hi, hi sinsen, ut banga kipheng om lo. Pai liailiai uh in ah, giahphual a sat uh cianga, Pasian in ah meikhuam le mei kisung khuam tawh na makaih in ah, hiah giak nu ce, tam nu ce cihna mun ah tuate khawl ngeu mawk ahih cianga, tua mei pen, tuate giahphual sat pon, giahphual a sat cianga nambat khatna biakbuk lam lian uh hi ve. Levi mi tengin pai tenten uh in ah, a masa pen pen a sumngo bul hong phut uh ahi ve. Sehnel gam vive cianga, tua sumngo bul pen a gik belbal hi in ah, tua pen tawmkhat leikhuan in koih peuh leu kip lo zen. A inn zong golpi hi mawk in ah, tua pen tui, bang ahi a, puan buk tawh hi in ah, tungkhawng nei dik taka khen thum kisuah in ah, tua a laizangah tua in mun la lian, tua khit teh nisuahna lamah tua teng, tua gamlak vakna sungah danin gen ni ci leh, leilu lam hi nai lo, leitaw lamah beh thum, nam thum, ci dana, hih banga a tunna peuh a om lianlian uh hi. Pasian nasepna peuhmah pen ut bang, ei nopsak bang, Pasian biakna ei thangah bang cih bang om lo. A santha pen a maw, a sentha, a laizangah Pasian biakbuk, Pasian kibiakna, Pasian le mihingte a kifellowshipna, siampite tungtawna Pasian a kizuatna a laizang hi den. Hih tengah zong Jerusalem khuathak ah zong Pasian ngiat amaute tawh om. Tua mite pen ka mite hi ci. Kei pen amau Pasian hi, Pasian in ci ngiat. Tua khit teh tua kulhpi kongkhak 12te zong nisuahna lam, leilu lam, leitaw lam, nitumna lam, leitaw lam, thumta thumta Israel minamte min kigelh hi ci ngiat ahi ve. Kipheng om lo, Pasian a peuhmah pen a sitset hi inah. Tua ahih maninah Pasian pen a hoih pen tawh a kilawm den, a kituak den cih zong hih tengah kimu thei hi. Tua cianginah simsuak le a nung lamah tua tawphahte kigen ahi ve, 14na ah khuapi kulhpi in tawphah, foundation, foundations nei inah themelios ci inah, Greek kam inah tawphah, foundation. Hih tengah bel kigelh zia pen noun hi loin adjective, noun banga kizang hi. A khiatna pen tawphah bangin, bulkip bangin cihna hi inah. Bulkip nei a cih cianginah Hebru a lian 11 sunga Abraham inah a kip khuapi, bulkip a nei khuapi zong hi a cih bang hong phawksak peuhmah hi. Tua ciangin huih lak tua kikhai lenglang hi lo. Leitungah a kinga ngiat, a kiphut ngiat, a bul, a kip, tawphah, a muanhuai cih zong hih tengah kimu thei hi. Ai a lehlamah en le hang, tua a tawphah pen 14 sim leng hih lai-ah. Tu-in tua khuapi kulhpi in a tawphah 12 nei a, tuate tungah tuuno sawltak 12te min kigelh hi ci. I ci ngaihsut pong dih ve ua. Tawphah thuap 12 kithuap to dinginah, tua tung khuapi om dinginah, tua 12te tungah min kigelh ding, sawltakpi 12te min kigelh ding hileh telh hak peuhmah ahi ve. Khat tungah khat kithuap le tua pen a min kigelh pen bang a kil a kigelh maw cih dan ding hi inah. Tua ciang Lai Siangtho siamten a tuattuat, a tuattuat ciang ua bangci banga ngaihsun uh hiam cih leh, tawphah 12 a cih cianginah khuapi a um cih thuap 12 a pha tawphah a kigenna hi ding hi, ci a gen uh ahi ve. Ahi zong tua banga tawphahte a kithuap kei ding pen hi thei lo ahih maninah kongpi khat le khat kikal, tawphah suangpi khat ta hoh, nam 12, suang manpha nam 12 ahi kha tam? A dan nading banga ding ziuzeu cih dan ahi tam, ci a ngaihsun uh inah. A pang pan banga a en ding hileh, a pang a kiu khat pan en le hang, a kiu tawphah, tua khitteh kongpi, tua khitteh tawphah dang khat, bulkip dang khat, tuate kongpi, tuate bulkip tawphah khat, tua khitteh kongpi, tuate a hualam kiu a tawphah cih bang daninah a kibang lo inah a tuamtuam om ahi tam? Thei lo. Tua hi inah, i muh ngei khat peuhpeuh tawh kibang lo mawk ahih man i gen ding haksa hi. Bangmah hi zonginah Lai Siangtho gen mah banginah bulkip tawphah 12 nei. Tuate tungah sawltakpi, apostles, tamando 12te i min kigelh ngiat. Tua pen thupi mahmah. Dena thupi mahmah theological mi cih tua hi. Tua pen bang hiam cih leh i sanggam Reform lamte le Lutheran lamte bang diakdiak inah kum 1000 manna um lo ahi ve. Kum 1000 manna tawh kisai Lai Siangtho sungah tam lo mahmah, a vum venvan zazen. Genkholhna khempeuh pen amau pawlpi ah tangtung hi, kha thu in ci spiritualize uh ahi ve. Kha thu ah tangtung khin. Jesu Khazih pen kumpi hi, tu mah man kumpi inah mang hi vantungah. Tua ahih maninah tuate tangtun nading kum 1000 manna cih bang, kumpi kam cih bang kisam nawn lo. Khazih kumpi kam pen pawlpi hi. Bang hang hiam cih leh pawlpi pen Israel thak, Israel a man taktak, the true, the real Israel ci mawk uh e. Aya, a Lai Siangtho i sim mun mahmah khat hong sim veve leng. Ci thei na ci uh ai phial zong. Korin masa a lian 10, a neu 32 ah, Judah mite hi ta leh, Greek mite hi ta leh, Pasian pawlpi hi ta leh, kuamah puksak kha kei un. Korin pawlpite tungah laikhakna Paul in ah, Judah mi Jews te, Greek mi a cihte Gentiles te, Judah mi ahi lo khempeuh, tuate Pasian pawlpi ci ve. Tu laitakin ah Pasian pawlpi ci a om khit laitakin Judah mi zong om, Gentile zong om. Gentile le Judah sung pan a piangthakte pawlpi mi, pawlpi sungah Khazih pumpi hi. Om lo, lo lua kisa in ah, pawlpi ci a om khit teh Jews te, Israel te om nawn lo ci bang hi lo lua kisa in ah, om lua ahih manin ah, hih thumte a om gige hi na, kuamah na puksak kei vo, ci ngiat ahi ve Paul in. Tua ahih manin ah, Hih lai-ah Jerusalem khuathak ah Israel nam 10 le nam nihte min tua kongpi 12te tungah kigelh. Tawphah 12 nei in tuate tung sawltakpi apostles te min kigelh a cihte. Pawlpi, sawltakpi cih pen pawlpi a dinna ahi ve. Pawlpi a kilamna hi. Pawlpi tang a ding hi tengah. Efesa lian 2 a neu 20 hong sim leng kitel mahmah ding hi. Tua tengah bang ci hiam cih leh, tua innkhuam bulpi ahi sawltakte le kamsangte tungah note hong kilam a, innkiu suangin Jesu Khazih ahi hi. On the foundation of the apostles and prophets. Sawltakpite tungah pawlpi kilam. Cihnopna ah sawltakpite a kicih ciangin ah pawlpi kusa piuh, pawlpi tang a ding uh hi. Israel nam 10 le nam nih a cihte tanglai mi siangtho, Pasian mite, Pasian teeltuam Israel mite, tuate min kulhpi kongkhakte tung kigelh. Khuapi tawphah 12te tungah pawlpi tang a ding, pawlpi a kilamna, sawltakpi 12te min kigelh cihte, tua khuapi sungah pawlpi om, tanglai mi siangthote om cihna hi. Kigawm mang ta uh khat hi zia. Pasian in ah mi nam khat bek nei. No dispensation umte in ah Pasian mite khenkhen uh teh ciang kimawhsakna a man loh zia hi tengah. Tua khuapi nangawn ah tua mah kigen setset ahi ve. Tua bangah a min uh a tua mah a kigelh zenzen hang amau tua sungah tengkhawm lo hi lo, kithutuak lo hi lo, ki-it lo, kingai lo hi zenzen lo. Ahi hang Pasian program ah, Pasian geelna sungah Israel-te hun om lua, pawlpi hun zong om lua, a tawpna khuapi sungah kigawm. Tua ahih manin ah Israel mite tua kamciamte pawlpi a tangtung mang khin hi cih pongna khawngte a man loh dan tuni-in ah i tel mahmah ding i tengah kimu thei hi. Khuapi a zaina en lai ni. I hun neih sungin ah. Tua ciangin kei tawh a kiho pen in tua khuapi le kongpite le a kulhpite a teh nading kham ciangtawn khat a nei hi. Tua khuapi in kiu li nei hi. A sauna le a zaina kikim hi. Amah in a ciangtawn tawh tua khuapi teh a stadia 12,000 a pha hi. Tai in ah, a tai in ah ci le hang 1,400 le 1,500 kikal hi. A sauna le a zaina le a sannate kikim hi. Ai ci piu beuh a kikim maw, pyramid dana kui ngiu ngeu maw thei lo. Amah in a kulhpi zong teh a, mihing tehna tawh cubic 144, 144 pha a, tua pen vantung mi tehna zong ahi hi. Kei tawh kiho pen ci, the one who spoke with me. A neu 20 le a neu 9 a, a lian 21 a neu 9 vantung mi mah a gen hi na. A neu 15 pan 17 ah tua khuapi a zaina, a zaina, a sauna, a sanna kiningkim lianlian. Hih bang danin ah a ding biubeu maw, ahih kei leh a ci bang dana a om ziuzeu maw, thei lo hi a. Ezekiel a lian 40 a neu 4 a bel biakinn tua bangmah in kiteh in ah, a hih tengah bel khuapi hi a kiteh. Tua khuapi kongpite a kipanin ah kulhpite a teh nading kham ciangtawn khat, kham tawh kibawl ciangtawn khat nei in ah tua tawh teh ci ngiat mawk hi. Khuapi a zaina, a sanna, a sauna, a sanna, a lia, a nan, a min kikim biubeu dan hi. 16 ah vantung mi in khuapi a kilamzia le a sauna le a zaina teh. Khuapi pen kiu li a nei, tetragonos, kiu li nei hi ci. Ahi a Lai Siangtho ngiat in ah, Greek kam a kigelhna tetragonos ci in ah, gonos ci ciang kiu cihna hi. Geometry cih khawng, trigonometry cih khawng paina gonos ci in ah, tetra cih ciang li cihna hi maw. Pasian min, Manglai a kiatte YHWH pen bang tetragrammaton ci in, four letter word of God. Mal li a pha Pasian min kici in tetragrammaton kici hi Greek kam in ah. Tua kammal mah tetragonos kizang in ah, a dingkim kiu li a nei four square hi in ah. Tanglai a Babylon te Nineveh te zong a kilamzia tua dan na hi vial hi. Na na khit mi mahmah uh ci ni. Vantung mi in ah tua khuapi a teh leh a sauna, a sanna, a zaina, a ningkim pen stadia 12,000 ci hi lai ah. Ei, Lai Siangtho te a bang ci hiam? En dih ni. Vantung mi in tua ciang tawh khuapi a teh ciangin tai 1500 pha a, a dung a vai a sanna a kikim hi. A dung a vai a sanna a ningkim a kilam hi. Tua hi in ah, hong gen leng, hih Lai Siangtho hilhcian bute ah ana amau gen dan. Ezekiel sungah Jerusalem thak in ah Rabbi-te sehna, Jerusalem pan Damascus dong huam ci. A ningkim tai 1500 cih bel, Europe gam bang hi leh Rome panin ah Jerusalem tan, nidang a Roman Empire leilu lam le leitaw lam gamgi dong huam ding hi ci-in ah ngaihsun hi. Patmos tuikulh John thong a kikiatsakna bang a laizang pawl ah om le lak kei ding hi ci a gen uh ahi ve. Tua khit ciangin ah America bang hi leh Montana, Utah, Nevada, Arizona, Washington, Oregon, California khung lam teng maw. Tuate California, Alaska le Hawaii. Tuate kihel lo America gam bup tawh kikim ding hi ci a gol dan ding ngaihsun le. America gam pen a mong le a mong pen pi, tai 3000 bang hi mawk in ah. Tua ciang Mississippi a laizang a luang, tua Mississippi gun ciang Pacific Coast, tua Los Angeles, San Francisco pan teh phei le hang Mississippi, tua nidang ko sang kah ngeina Saint Louis khawng a omna Memphis khawng, tua ciang nan pha ding hi ci. Ai kei leh ci leuleu, Australia bang tawh gen le hang Australia gam a ding in ah Adelaide pan in ah Darwin tan. Ai kei leh America tawh gen le New York pan Houston tan. Ai kei leh London pan in ah Greek te khuapi Athens tan. Ai kei leh ci ve. Hih tengah a gelhpa zong na kician dongin ei a ding a i tel theih ding. New Delhi pan Rangoon tan. Tua ciang pha ding hi ci ve. India gam a khung lamah om New Delhi pan teh suksuk, teh suksuk le Rangoon pen tai 1500 khawng pha hi kha ding ve. A sauna, a zaina, a sanna tua ciang ci le hang. Kawlgam pen a mong a dawn panin ah, a kui panin ah a taw, a kawhtawng dong a kiteh teh tai 1300 le tai 50 khawng ci-in nidang pan hoih a sin ngei a. Kawlgam khung pan Kawlgam taw sangin ah sau zaw lai ding hi. Hih Jerusalem khua a sauna, a zaina bel tai 600 khawng hi in ah. Ei, Paletwa pam a tua Zakhai a dawk ziuhzeuh leh hua Tachileik lam a dawk, Ciaidong lam a dawk pen kiteh teh tua zah nih val hi. Gol mahmah ding ahi ve. Hih khuapi sungah taikhan dan mah kilam ding le nak zai mahmah, nak tam mahmah ding hi. Tua hi in ah, Delhi panin ah Rangoon tan hi ding hi. Ci lian dong zen in ah, Morris in ah, laibu ka koih ka ia buang kik ni ning ka bizu ah. Tua pa laibu sung pan a ka lak hi in ah, i mit a i seh theih ding. Mi hih ngaihsutna tawh tel hak hangin ah, khuapi kongpite ah kep golpi khat tam ding ci lai, palepi khat ta tawh kikhak ding. A neuneu a kiphop, a kigawm hi lo in, a gol beubau pale cihte bel i khutpi cia a phak le gol mahmah ni maw, i khut me dawn ciacia khawng pha ciltel. Tua sang neu zaw lai in cia maw, khut cin ciacia khawng pha. Tuate kikhil diu deuh a tampipi a man pale a si daih nak le. Tua i om nading Jerusalem khuathak pen a kongpite gol mahmah ding in ah, tua a kongpite khat pale khat ta tawh, kep khat ta tawh kongkhak a kikhak ding in. Ai hang, kikhak ding ka cih pong hang, kikhak ngei lo ding hi ci lai a nung lam ah maw. Bang hang ci zan om lo ding. Guta om lo, migilo om lo, mawh nei mi om nawn lo ciang a, kong hi pong in, kulh hi pong in ah, a lim a kongkhak a om pong hi in kikhak ngei lo ding hi ci ngiat ahi ve. A neu 17 ah, kulhpi mahmah zong kiteh in ah, mihing tehna in ah cubic 144, a pi in tuah leng 216 bang sang in ah, khuapi a sanna tai 1500 ci leng, a sauna, a zaina, a sanna, tua pi 216 cih bel tom kik kek peuhmah ding hi a bilbel a maw. Khuapi a muanhuai nading taktak bel hi khol lo, a lim ahihna kilang mahmah hi. Bang hang hiam cih leh tai 1500 pen pi teng 70 bang hi. A pi a ka tuat teh teng 70 bang hi. Hi in ah niam zazen ding hi a. Solomon biakinnpi a san pen penna mun a kiteh teh cubic 120 bek hi, tua pen 216 hi ve. 120. Tua zong gol viavua mahmah. Thupi sa lua ahi ve. Mite in ah Ezra lian 3 sung bangah Zerubbabel le Joshua te lam biakinn foundation a bulkip a khiat uh teh, tua Solomon biakinn a mu ngeite kap ngekngek hi ci ve maw. A mu ngei lo khangnote nuam lua khu ziahziah, a gamla panin ah tua nam nih lungdam lua, otna le dah lua, a khasia lua kahna, a koi pen a koi ci hiam ci a khen thei lo hel uh hi ci ziah nei ve. Mau kei ku kei uh hi tuak hi. A lam kik pen hui kik kek lua, masa pen thupi lua, Solomon ngiat in a hau pen a pil pen pa lam hi mawk ai ci na koih lua. A yang tua biakinnpi a sanna pen pen mun a kitehteh cubic 30 bek hi in ah, kumpite masa liang pok a neu nih ah. Tua ciangin ah, a biakinn limlim a sanna, a san penna mun cubic 120 hi in ah, Khangtang thu nihna a lian 3 a neu 4 ah kigen hi. Tua ahih manin hih pen a khuapi sang mahmah ahih teh a bang ci tam i cih hangin ah, sang khol lo, sang khol lo bekin niam lo mahmah khol lo hi cih zong tuni in ah gen nuam hi a. Kumpite, Khangtang thu nihna a lian 3 a neu 4 sim leng i theih pongmawk nading in ah. Biakinnpi mai a inn lim pen inn dungzui zaina tawh kizui-in tong 20 pha a, a sanna tong 120, cubit 120 hi ci. Tua pen a san pen penna mun a kiteh cianga 120 a pha hi ve. Kei sa mahmah. Hih pen sang zaw veve lai hi. Kulhpi lah sang lua, sah lua, gol lua, a khuapi gol lua, zai lua, sang lua ahih manin ah, a kulhpi niam keukau na e cia i ngaihsut khak leh Solomon biakinn a sanna pen sang sang zaw lai tham. Tuate pawlkhat in ah, hih tengah, George Lett, New Testament scholar hi ei maw hih pa. Nidang a mi minthang vangvang hi in ah. Ahi hang ama upna pen classical premillennialism cin dispensation um lo se hi in ah. Ahi hang Harvard University pan a PhD lai ciang a, a kithupi san bilbel khat hi in ah. Tua pa bangin bel kulhpi a sahna hi zaw thei ding hi ci. A Greek siam uh hi in amau. A Greek lai-ah a sanna, a sahna cih khawng tuamtuam ah a kigen sung a gen tohnate a etteh a sahna zong hi mai thei vente aw ci. Bangmah hi zong a mawh kei, bangmah hi zong ci ni. Mihing tehna hi a, tua pen vantungmi tehna zong hi ci. Na, vantungmi in teh in ah, ahi hangin mihing tehna hong zui hi a cihna hi ci. Bang hang hiam cih leh vantungmi tehna cih khat a tuam in om henla, mihing tehna cih om henla, vantungmi tehna bek tawh gen leh en tel zo ngei lo dih ciang a, vantungmi in teh tua tanpha, tua pen mihing tehna mah a hong zui, mihing tehna zui a hong gen. Pi tua zah cih leh pi tua zah, tai tua zah cih leh tai tua zah, stadia, 14,000 cih leh tua mah, tua pen mihingte tehna vantungmi in a hong zui a, i tel theih ding gen hi ci. Tua ciang gen ni in ah, tuni hun i nem num pian in kei zong khuh nem num pian, ngak peuh ding nei nai pian cih khat in om in ah, ahi hang Pasian zawhpih man lungdam hang in ah, thungetna hong nei ding in ah, mai nipi tak ciang in ah, a ban zom ni in ah.